We are not here to solve your family problems. Kini police na ya mo. You say wetin? Your eye go need to. You say wetin? You say wetin? You say police come dey vex. This boy dey lie. Jesu no be our fa. Ikaka magwana we ma teke lele we ven. E ma teke lele we ven. You lie too much. You lie too much. You should not touch me again. He always said they want to kill her and go to prison. Because in France, a guy called, killed my friend yesterday in France. Person wey you no know before the woman die, wey dey say him husband kill. For that mama na come take do friend. First woman wey dey use goat. Oya, get up, get up, wey take dey do friend. Omo, no woman, you know that ya was. Get up, come and clean your body and go and sit down. Audio. Get up and go get busy. Come and clean your body and go and sit down, okay? Emergency. Don't do that. Don't do that. The first woman that use ghost. Woman wey no know when she dey alive. Suddenly now become a friend. Your boy wa lawo. Ezi agbo ene ba so. Boy wa la boy. And ask someone to call the police. Is that okay? Because I cannot leave my home with the children. If we are not in the tent, and we don't do this, this is the action. This radio, phone call. I called yesterday, I was screaming. Yesterday night. That is not my time. Please put the phones away. Seriously. Okay. She lies to me. I'm not here to solve your family problems. Okay. I'm just gonna check if there was a call, and I don't understand why you wouldn't leave the home and ask someone to call the police. Is that okay? Because I cannot leave my home with the children. So that's why this morning I have to wake up and go to you get him. The mothers call him, he should not touch me again. He always said they want to kill her and go to prison. Because in France, a guy called, killed my friend yesterday. Charles, you know, swag. I'm not going to why I will party. What's that? Nah. Give me, give me. I'm coming, guys, okay? Nah, no, go and sit down. I have to sit down, okay? Your friend. So that woman wey die for front, you know her? Nine, nine, nine. Yeah. But I said this basic woman. When me, you remember say I be comedian and I'm NC, MC. Ewe mu ime. I will make people to believe that you are a devil. So that my next wife, you know, if you spoil and say I be bad person. Go, you don't let me and you not dey again. That's the truth. But okay, then he prove to my next wife, you go. You know, madam. Now me, no, no, you know, madam. In France, this wouldn't leave the home and ask someone. Follow my page, guys. Aminora is coming, okay? I cannot leave my Let me attend to these kids first. I'm coming. So that's why this morning I have to wake up. Follow my page and let's be doing live video there. The mothers call him, he should not touch me again. He always said they want to kill her and go to prison. Because in France, a guy called. I'm going to show this live video to police. The news is all over the world, in internet. What does that? I'm going to show this to the police. Police say he no understand. I'm going to show this live video to you get am tomorrow. Let me show you, see the minutes. Okay, 1 hour. Oh, I'm going to show this live screen to police. Tomorrow, we have meeting with them tomorrow. Yeah, Aluowe. Anyway, now Zuowe media now. Anyway, now Zuowe media now. You wait till they talk for live video, now they'll say no, say you be fool. Yeah, now I get to come the war. The way you talk on live video right now, the way you talk, yeah, now I get to Zua. You dey find respect, no dey respect yourself. Wetin you dey check who never marry? Na now, okay, you wan put money for my head, me for there dey use me. You wan put money for my head, me dey use me. Oh, I see. I see. I see. I see. I see. Okay. Now we dey. Make the record now, she know. What do you want us to do now? I do not want to. I cannot come with my children, so he asked me to call you. That's why I called Leave there. To know that we start, we make a lot of fight. Mama, leave there, please, okay? I'll kill you. Mama, I go sweep it immediately because this God will use it to rub yourself. I have to sweep it. If you remember, police and ambulance were here from 1 year ago when I give birth to her. It is 1 year ago, and it Yes. doesn't help me. When I give birth to her for my C-section, she hates me. Police come. She begged me not to speak, and I said the police, he does not do me any. He don use me say just to shame. He dey explain to police say when he newborn, I kick her for belle. What did you do? Yes, I'm not supposed to talk like that. Egweta. Woman wey come baff pikin, wey you know, wey dey our back. Wey never for your own president insult her husband once. You no hear wetin I talk well. Now I'm Now you tell us you be animal. Then you come need to hit woman wey newborn. Na mistake I make that time, not to expose you to the police. Na im make una wey be black boy, I cover Anuwa. Cover up for you is a sin. When a woman cover up for you, when you recover yourself, you will feel like, what did she do? What has she done? I regret covering for you. He may regret it, you know, he may cover no well. 'Cause the way you get on, the way social come dey meet me for office, for police, for hospital, I suppose tell dem say, na you hit me. Imagine, they don't even trust you with children again. How can a man go dey follow a woman dey quarrel, go dey follow children dey keep malice? That one na man. You no know anything about your children. You follow dem dey the same house. Go enter wardrobe now, bring their clothes. You no go know where their clothes dey. You no go know the right clothes to take. Then you call yourself a father? Really? When they tell me make I call you, make you come go school, what do you say? The boy wey dey barb your way tell you say, even if you no go school, jam and forget. But he has everything. The girl, he have everything. You wey no get anything. School you no go, hospital you no go. See am, I no say make una no curse una mama for here o. Make una curse una mama for here. I be una mama, make una curse una mama head. Make una curse una mama head well well. I no say make una like me. I no say make una love me. The love wey my mama and my children dey give me is okay. Don't love me, don't like me. Go keep insulting your mother. I'm your mother, okay? With your children. Yes. And you came back here. You didn't call the police from there, where you are safe. No, go and sit down. Let me cover your body. You came here to the man Go and sit down. who you think will kill you. Go and sit down. You came back to this room and then calling the police. This makes absolutely no sense. I promise. Go and sit down. Go and sit down. Go, go. See, everything wey dey talk now. No, go and sit down. The way you dey talk am since, absolutely no sense. Yele la video, me what? You wan understand? If she like, make she dey screen record me. What do you want? What do you want? What is that? What is that? Èyí má rẹ̀ yìí. Oh, sorry, your eyes, sorry. Èyí ẹ̀ wò hàn mí. Ọ̀ sùn yà sí. You wan hear? Please, guys, follow my new page. Oh, let's get to 100 so we can be doing live videos there. Follow my new page, guys, please. Follow my new page. Let's get to 100 so we can go there and be doing live video. Just write it like this because I made a mistake. Just write it like this, please. Just write it like this. Follow my new page. Luxury marriage saga. Follow my new page. Okay, pay you ever candy. You dey curse your mama, dey curse your mama. Ogun ogbiju e. Mona go carry enogie, mona carry enter house. Mona carry enogie, mona carry enter house. The girl wey kpai so, e go see my come take explain so. Na so your husband go take kpai you for your children eye. You no go see head take train your children. Na so your husband go take kpai you for your children eye. Before you no go even see mouth come take explain like me o. Before you say me you come explain, na 6 feet una go dey. Amen to una. Before una go say una come explain, na 6 feet una go dey the way that girl dey 6 feet. Eri oga jenuwa. Una wey dey call say bad woman, emwi ni miẹn uwa gha miẹn times two. Uwa gha miẹn times two. Emwi ni miẹn uwa gha miẹn times two. Emwi ne no gie uwẹ, okpia uwa, okpia gha wẹ, okpia gha wẹ, okpia gha wẹ, wẹ that one times two. For una wey dey believe, for man go do una times two. To the man whom you think will kill you. You came back to this room and then calling the police. This makes absolutely no sense. I promise. He has the key. When I come Now we get high for no get prick. It's free now. It's available. Now if you can't get luck, when I come use am born twins boys. Now come born twins boys. So now when they ever they sing say, "E no get, I wish I me your marry you." Mama not I just dey lucky. So the guy, the little boy is free now. So you can have it. Una see person You can have it. Ẹ̀yin mọ̀ sẹ́ ọmọ náà mi ebe. Ẹ̀yin mọ̀ sẹ́ ọmọ náà mi ebe. Ẹ̀yin mọ̀ sẹ́ una see am. Una see am. Una see am. Now. Yeah. With all these things wey happen now, because na she carry the matter enter social media. Na this live video na me o take. Na this live video na me o take fuck you up. A live video na me I fuck you well up. Me rokpa. Will you still marry her? A live video na me I. A live video na me I fuck you well up. Answer is no. No worry. You know say the 3 years when I take senior you for Europe, I use am pass you. You know nothing. You are just a small boy that just grow up and wake up in the morning and you see say everybody dey claim 40 years. You begin dey claim 40 years. That is the kind of man you are. You are 40 years. You don't act as a 40 years. Who will me ga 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 without no think? Who total no iyo no think? You no dey think future. You no dey think your life in 3 years time. You no dey think your life. If you see person wey kpe, the next thing no go say, "Oh, see any nine winner." Na make I no dey work o. Yeah, wa ari emi. Na make I no dey stress my life o. I say na only lazy man. Na only for my mouth. I say na only lazy man dey talk like this. When you see person get stress, the person say, they say the person kpe. As Junior Pope kpe that day. E no get for us like. Na make I no dey work o. Una dey see the way I just dey enjoy so. I wan just dey enjoy. I wan just dey enjoy. I wan just dey enjoy. Ee, this life, I shake my head. I say, this is how lazy men reason. Na so lazy men take dey reason. The way you take dey reason so, person go kpai, you no go bother to say you wan work for yourself. Share this video, guys. Let it reach to 100. Let's start live video on my page. Lazy man thinking, I'm telling you. Lazy man thinking. My people, una know wetin dey happen. Una know wetin be the pain when you dey this boy body. Because when I don born my twins, the truth, I tell am say na the truth I go take fight am. When I don born my twins, I come see a conversation with the ex wey dey talk say, he say me he born for am, make dem for take give am document. He no born for am. Na that one I come reply am say, you wan use me, but na you talk am say. Na that one I come sit talk, na that one I come tell am say, you wan use me take get document. E no get say e get stress na. So if you your born, at least Jamie no dey pursue am again, and me don born my twins. E be like say e forget that message for e phone. Na I say, ah, ah, oh my God, oh my God. Na the reason why this boy dey find woman be this. You wan born make your name dey in for the children paper. They go come see am say this boy get children for here. For the beginning, he start to dey deceive me for this relationship. Stella Untouchable is aware of everything. That one still let am know say if you too lie to woman, that woman dey know your truth. E will kill that love he have. The respect, e will kill am for you. Dey open up to this woman. E no get, e brain be like once you have woman, you pay bride price, You get children. Bam! Wife don come be that. No conversation, nothing, nothing. Since we get married, me and this man never sit down say, what do we really want for life? Where we dey go for life? This live video so, I go use am take fuck am up for police. E get where I go record am to. If e don true now, if e don drop, I go record some. I go show police tomorrow say, when you people were here yesterday, this is what he did. This is what he did. He record you. He record our conversation. He play it on Facebook. And with this, oh my God. Oh my God. You dey clear sympathy for nonsense. I no say make anybody no saga me. Precious me go, ogwugwe noro. Ne page veka open ne, me denu gwe noro. I fight you with truth. I don't fight you with lie. Only woman wey I dey talk to for this life, na be Lady Stella Touchable, my mother. But e never open up to anything. I never hear am for fake account. That one always dey join am because e no wan join me. Make for no come dey feel big. The very I get big, the grudges wey I get for am, e be like trailer. But the thing e finish for my mind the very first day when he put money for my head. Because when he hit me when I newborn, wetin happen that day when me newborn? I no dey lie. We say I insult am that day. No be lie. I really insult am. Because I don wear ene down or you be dare. I tell insult am, my darling. People, e get wetin we dey find. I no fit get up. I no fit get up because when they take tear me two times, the pain was too much. Because after I don give birth, I use operation take born. The next thing they say, okay, when they wan do some control before woman go house, now they call the theatre and say, okay, blood full my belle, I get internal bleeding, so they need to operate me. As they operate me finish, as I reach house, na me dey baff my children. Na only twins, na Precious Mel come help me baff. Because say they be two. Nora, na me baff am. This one, na me dey baff all my children. I know how to baff newborn baby. So now my neighbor come say, I no fit baff pikin like this. So make e come, make e come baff am. And e get wetin we dey find that day. I no fit get up. Na me come dey tell Enoge say, the thing dey there. Na say na all this thing I dey quarrel with you. If I dey show you something, you no dey put head down. You no dey put head down. You just dey live life ga, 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 ga. I no fit get up now. You no know where this thing dey. Enoge wan reply me. According to him o, he say no be wetin he talk o, but na wetin he hear. Una wey dey support, I no say una no support am o. At least you see, so una dey say una love me, una love me. Precious Mel, Don Priest talk one word. He said the day he pray wey you and Enoge no saga. The day wey you and Enoge go saga, if fans they go join you beat you, Mama Nora. And so be it. When I join Enoge beat me, una wey una head dey prick. Mona go carry. If Enoge stay with una house for 1 month, una know say Mama Nora try or Mama Nora na a person. Okay, wetin happen that day o? When I say I newborn, so when he say he beat me o. Okay, as my neighbor dey find the thing, na I say go find am. I no fit get up. I really dey pain. Enoge wan reply me. He say why I no fit get up if na me start am to dey born. Na I say Jesus, Enoge, you dey craze, Ogun dey kill you. With this pain, na you say if na me start to dey born. He say no be wetin he talk o. The next thing, he all get up, he all hit me for my belle because he know say na there my pain dey. As he hit me for my belle, he just turn me. Na I fall for ground. Gba. As I fall for ground, he come use leg boot me for ground again. Walk when uhuria, only my kayen. To God who made me, I no even know where my phone dey. I no call police, nothing, nothing. Na my neighbor from up see me when I come, when I fall. 'Cause you dey see say, you dey feel say, oh, Oyibo no dey watch you. They are all watching you. They are all looking at you. As neighbor see say person wey newborn, e fall. As I fall, I no get up. I tey for ground oh, because na cold weather we dey. So the ground wey I lie down put, the thing come be like say e dey revive me. But I never see strength take get up. The next thing wey I see, everywhere full. Enoge say, I dey hear am for inside deep sleep. E be like say na dream I dey. I dey hear am, but I no fit open my eye look wetin dey happen. I dey hear am when Enogie dey say, "Ukpagbe, Ukpagbe, Wote police, Wote police." I was like, "Jesus, how did I even give birth to this kind of man? Oh my God, priceless. After everything, is this kind of place you end up?" Ukpagbe, sense no let you take say, make you raise this woman, go put her for inside bed. Maybe police go come, they'll say, "Ah, the woman dey sleep o. They no dey fight o." Ehen, for example, he come dey look me for ground. Ukpagbe, Ukpagbe. The next thing wey I hear, gbi, gbi, gbi. Na police say, "Open door." Police and ambulance, na they all rush me. The next thing, they all put something for my hand. They come see am say, "My BP, e high." My BP your high. Na they just rush me go hospital. Rush me go hospital. They come say whether make they leave baby with am. Na I say, "No, please. I'm scared. Don't leave the baby with him." They come carry baby follow me, follow body. The police come call you get am. They carry Nora, they carry twins. 'Cause they say na beast. They no fit leave children for am. So na police come meet me for hospital with some organization. They come say they wan go pick am up. If na he beat me, make I dey sincere to am. Na I say no, no be he beat me. They say whether I sure. Na I say yes, no be he beat me. They come dey say, "Okay, as e be say no be he beat me, I fall down. Why this man no come call ambulance? Make ambulance no come carry me." I come dey find lie. You know say if you dey lie, police dey know. 'Cause police people, they are so very intelligent. They are so smart. I come dey try to find wetin I wan talk. Na I say, I did not know. It's like he was not at home. They say no, he was at home. They come meet am for inside house. Na I come tell them say, "Please, make they send letter come for me. I dey in pain. Na I no fit talk anything." You know, na police not like to dey stress people. So na police just, as I think say, I dey just think say I thought say I no fit talk anything. Na they come comot. As I reach house, they come bring children come for me. To God with me, my you get hand. I have my own you get hand. That woman is so proud of me when it comes to taking care of children. You know I'm trying my best. That woman don open mouth call me say, "You are a good mother. Do you study how to take care of children?" I say no. E never tey na dem really send paper, send letter for me for office make I come. As I reach there, na dem come tell me say I don dey okay now. They wan know if na my man na he beat me, because if the thing show say person hit me for belle. Na I come tell policeman say, you can know say what people no go remember wetin dem no get do again o. E don put no get for police o. E don put no get for problem o. Na dem come dey talk, but dem go forget the reason why the problem occur. Na I come tell police say no, e no beat me o. Wetin happen? Na I say okay, we dey do content for Facebook. Sometimes I go faint, so I go hide camera. I go come tell am say na prank o, na prank o. I go come get up. I dey wash plate, na I fall down. Eye turn me, na I fall. If you like, lie against me, make dem take hate me. No finger me yet, according to Italo. I dey wash plate, na eye turn me. So my husband dey think say na prank we dey do. I don't know if you know what is prank. Maybe when you, I come try to make the police understand. Maybe na person wey no see do dey media, 'cause you no know wetin be prank. Come let am understand. When you fall down, later you will wake up, you will say, "It's a lie, I'm joking." We normally do it like that at home. Na I come take get up, tell am say na wetin happen be that. Na police come write everything for ground. They come say, "Okay, no problem." So if we dey quarrel each time, e dey always dey threaten me say, "I know wetin he do me when I new born. Na the one wey go do me, na he go worst." Yeah? Okay. I know wetin he do me when I new born. The one wey go do me, na he go worse. They no dey kpai person for prison o. Na prison he go go reach. Na I come say, meaning say that thing wey happen that day, you no regret am? Abi say no. If he regret am, he talk clear. He no regret am. Nora, no, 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 don't do that. Put it here. Don't eat it. Don't do that. Nine, nine, nine. Don't do that thing. You dey imitate person. So I come look am say na man wey no regret am. I no even see coming one day or one or two or after 2 weeks. I had the pain. Sorry o, I no know say the thing go hit you o. Na the way you take curse me o, na the way you take talk to me o, na make the thing vex me. Man wey no feel patient, wey no feel bear, say, if I say make I knack you now, wetin you tell me na because you newborn, make I just dey look you. Na man wey no fit bear am follow woman newborn, him go come bear am with na. The reason why I no get put money for my head, you all feel say if you don put money for my head, you don become a man, and that is not so. Respect come for the both way. I no see man wey be say you go your day yo, man woman go just dey curse am anyhow, without say you no do that woman bad. I never see that kind woman. Maybe e fit dey, but me, I no see. If you no get dey follow me dey quarrel, e dey forget himself say na a woman be this o, no be Dominicia o, no be IK o, no be Mommy Love o, na a woman be this o. E dey forget him body, dey saga me for inside house like say I be stranger to am. Nora, don't do that. Nine, nine. Nine, don't do that. Lie down. Lie down, lie down, sorry. I go out, sorry, sit down. Sit down, sit down, sit down. Sit, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, my guest. Nora, don't do that, oh. Nora. Yeah, put. Sorry. So e dey forget himself say na my woman be this, so na woman wey born for me o. You know, there are two type of father that they see. There are some men, even if they don't have anything, they'll look and say their age dey go. Instead to have wife and family, I want to have children. That they go treasure that children because they need them for their life. And some men sit there wey go be say, they say if you born for Germany, Germany no go quick deport you. They go use am give you document. When I know you, when I get belle, you tell me say you get 10,000 for account. For that 10,000, we go use am take buy papa for Nora. We use am buy papa for Nora. Through that papa, I come get another person belle, another pikin belle, then they go come give you. We come go meet one girl for Dortmund. He come carry us go meet person wey I wan follow buy papa. The person come say na 6,000 he wan take do am. You say no problem, say the money dey. You come carry me go house. You come say make the person give you account. The person wait, wait, wait. You no send that money. He come see am say you no ready for life. He come block you. I come dey tell you say you don send the person money. You say yes, tomorrow. Tomorrow, you say tomorrow. E be like say Epa come know say you no get money. Epa come say, okay, as a godson, as a loyal boy to am, he go do am for you. Make you sign for Nora. No get come dey happy because everything about am for the beginning is all about documents. It's all about documents. Now make I come bring Epa name, make e come sign for Nora. But the God wey I dey serve, Jehovah God wey create me, wey know my heart, they come grant my story. They come grant my story. So lucky, I bring Epa name, but we never do anything. We never do any contract. Say na the father of my baby, but they always recognize only the name. As I also say they grant me, as a smart person as I am, now I just block Epa o. Because I know I make Epa do, because I wish Epa give put document for my pikin. Through there, no give for to use my life, because e no get reserve for mouth. E go for even tell police say na me born am o. The passport wey that pikin get na fake o, no be papa o, na me born am. That is the kind of person wey no get. E say me dey lousy, no get lousy, dey smell. As a man, woman, does it say woman dey lousy? Babene. But you as a man who call, e no get lousy, e dey smell. E no get dey do like small pikin. Ijekpo bokpo where you are mueria. When you are looking for mommy's boy, mommy's pet, Any man wey dey spend 24 hours for live with him mama, except say e dey live video, you know say those kind boys, their character, eh? If woman wey wan stay with them, that woman no strong, you no go fit stay with that kind man. That is the kind of person wey no get dey. He spend time with him mama for phone more than even his children wey dey gather dey house. So as they give me document, I know say if I still allow the passport, e no go put me for trouble. So now I just come, me no come be like say na him introduce me to Jemmy. Everything don dey okay to me. I wan pursue am. So my friends come tell me say, "This man no be mad." They come say no. Na be because he never dey okay. He never stand. Na him make body dey pepper am. Na him make, ah, this man love you. You go enjoy am o. Eh, I just look am where I dey go tomorrow. I no know where. I no know. I no know how e be. I come stay. I come say, "This I don still dey born. And me in my life, I hate to born here, to born here." I say, okay, my friend come say dey advise my ex-friend come say dey advise me, stay. The man love you. He love you. He love you. Before I fit come drag Nora comot for Epa side, I come put Nora for my surname. I no come buy papa for Nora. They come grant me. They come grant me. When a man loves the mother, I did not argue if she no love the mother. That's fine. It's a nice thing. But you have to transfer that love to your wife and to your children too. 'Cause na your wife you dey see here, na your children you dey see here. May God forbid bad thing. Your mama no go last forever. May God give her long life, make e last. E go kpai tomorrow. Na your children, na you go come dey see. Na your children go dey with you. The love wey you dey put for your mama body, fine, that is nice thing. I did not argue with her. But you still dey transfer am for your children body. You go dey transfer am for their body too. They go have that fatherly love. No fatherly fear. They will have the fatherly love, no fatherly fear. So as I just born twins now, they come give twins document. They give me document. When I renew my document, my document no gree come out for renew. If we quarrel, no get go use am dey mop for inside house. Not knowing say they hold the document in case they wan give the twins, they'll give all of us together. If we quarrel, no get go use am laugh me. Me wey say he no get document. He wey no get better pass me o. I put my paper for renew, my paper no come out. Now make una remember one video when they bring paper come for me, the way I take dance, I happy like say the new give me document, and because of Enogie, because the mock was too much. The mock was too much. What is that? Stop that now. Stop that now. Stop that. Stop that. What is that? What is that? Obi. What is that? You want to lay with your sister? No. With your sister? Yeah? Oh yeah, go. You just go drive, okay? Yeah? Away cloth, okay. Okay, carry your cloth. Go, good girl. Oh yeah, lie down. Don't make trouble, okay? Okay? So, may I leave all those one. Make my page fair ready first. May I not too rush, 'cause this story dey come small small. This quarrel when we take, when e dey ground so, wetin happen, my people? Make una carry una popcorn. Make una carry una popcorn. Make una carry una drink. Don't miss this episode. If I lie against am, make everything wey belong to me, they ask me. If I lie against am, everything wey no get belongs to me, they ask me. If he lie against me, anything wey dey find for this Europe, you no go lie lie see am. He go marry another woman. That woman go wan kpai am for his house. Shey no let am talk come and say if he talk come and they go laugh am. Eri ogaje no saja, you know where go. Owi egwa. Don't do that. Don't do that. Yeah? Don't do that. Don't do that. DOD is a good girl. Don't do that. Don't do that. The reason why I dislike this man, the reason why I dislike this man, they'll say, ah, Mama Nora, na man wey you born for, now you say you dislike. I no wan use the word of H because of Facebook. Nora, if you do that again, you will go inside. If you do that again, you will go inside house. I no wan use the word of hate because of Facebook. Anytime we dey quarrel, if una mouth dey do, una say na all men. If we dey quarrel, anything concern these children, no get hand again. Thing we settle. E get one time when I watch Izzy Ogbede, e live screen when e watch, when e do video. E say if you dey follow man dey waka and you and that man quarrel, e dey push your children, your children o. E no wan associate himself with those kind, with that children. If una don still settle, e go come draw the children near body. If you be that woman, if you get that kind man for house, run. Izzy Ogbede make that video, eh? E be like say person go tell Lizzy Ogbede my matter. E be like say na about me Lizzy Ogbede talk. I was like, Jesus. E get some kind things wey person go talk, eh? When maybe pastor dey preach, e go be like say na you that pastor dey talk to. Lizzy Ogbede, e no talk to me o, but e like e video that day, e finish me. Wetin just dey happen for my house? Wetin Papa Nora dey do exactly? That girl, eh, e talk everything come out. Me and you go dey quarrel. Pikin go come near you, no go come close to them. Pikin go dey eat, their papa, you no go mind them. They go even come greet you, you go push Jethro away. If something, you go out, something happen to you for outside, you come house. Children no know if you dey vex. When they talk to you, you put that aggressive for their body. You shout on there, so tey they will shock. To that extent, ihe do aha. How they like Papa Nora, erio. Uko mu bie kana gbe. Uma ba eva lomo ye, ye erio. Je Nora, usakemogbe, usakemogbe, re Nora na usakame. E mama edu mo, pikin no know if you dey vex. As you dey vex, according to you, pikin come greet you, they come jump for your body. You go hug them, you go embrace them. Then you come use play, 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 come take drop them. Then you go relax for his house. Elu love ye, e modo sanya where the next thing, you fling all of them away, you shout on them. You say na you dey clean house, fine, I no argue am. Na you dey clean house, fine, you are doing that, I no argue. But before you clean that house, you carry broom sweep house. Evenora Tagbona, ofo unuwe. Now, when e dey this life, e dey finish for your mouth. I come dey tell you say, Renora, unagigbe, okpia nagiwe nana. Okwu onag. You see some kind woman now, so kind man now, e go tell you say, I leave my woman because say e knack too much. Papa Nora, if this thing no let you do, you no wan do am, leave am. You dey nag, me dey nag. Na person send us make we born. Na so na we dey tell no ge. Ọmọ wey ni ma bear, ọmọ wa we. Ibeka gbe mi yo to wa fian po le enwe. Ibeka ri eva e wa u ga po wa la den ya ri eva e ya vun. You don dey nag, you don dey grumble. Ije me o, ya wa we po le ve na. Wa iwe are no re ri Ibeka ya ri eva e ve na kwe mi na. Renora, leave these children alone. Let them have peace of mind if they are eating, if they are doing anything. Even so, say, a pa social media person go say, na their stage now, na so children be. Iwa polo, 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 polo. Na say, ah, wetin dey happen if you dey complain for that sweeping? Okay, make you carry my own position, make me carry your own. Dey bath there, dey give them food, dey wash cloth. If they dey cry, dey attend to them immediately. If the sweep say you dey complain too much, make you carry my position. Ime mo well. I fit tell you this thing, say, let them dey dirty the parlor. If they don lie down, you go come sweep am once. Your own, if they put bread, you go sweep am. If they put yam, you go sweep am. If they put their toys, you go sweep am. Tell me why you no take knack. Tell me why you no take complain. Allow them dey play once. If they play am once, like they dey eat yours now, they rub the whole place once. And I don eat finish. I quick sweep the rice comot for ground. Make dem no come dey match am dey join ground. I go say, if they don play everything, you come sweep am once in a day. No be say you dey say, "Iwa kpolo, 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 kpolo." Edi ebe na kwe mi na na. E get one sweet bread wey I dey buy. My children like am well well. As I buy that bread, before me I dey cook anything, I go just give them one one. They just eat am, eat, drink juice, put before food ready. They don dey okay. As I just give Nora that bread, I give Nora bread. Before I know, Enogie carry that bread with full speed. He throw am for dustbin. That one come fall for ground, dey cry. Now I ask Osadiaye, why you collect this bread for this pikin eat am? Owo di me me one okpolo gbe wo ya, or gbe bread in you talk. Ina wa gbo be va ya, I use two hand take hold my head. Now I say, Jesus, Re Nora, oyo kan gbe bread you talk. Oju we wa mi eri efi dustbin. Oga gbe otodu me ti kpole. Uti emeni do kpole. You go call me na. Now you go just remove the bread for small pikin hand like that. You no wan eat bread. No be so na. Erio. Erio Re Nora. You are not working. Me, I'm not working. Even animal for now na him. If you don still dey work, ekere be level of constitution, but now you are not working. That is what government say we should do to take care of these children. You complain in any little thing, you complain, gberio. Of you carry a bread, your man there, you watch a full speed. Yes, some bread in him, yeah. Uma keep it, una ye fire dustbin because say you no want make it eat am, put am for ground. Na person say make you born. Why are you doing fake love on media? Come on, guy. Come on. Come on, guy. You say one word, you say you go paint me red and blue, make people take hate me. No, no problem. Babeneko, see. They are not feeding me, I'm not feeding them. Wetin their love wan give me? Nothing. If they love me, the love dey for their side. Amanora, I love you. I no dey there. Amanora, I no like you. I no dey there. Till we don settle, just dey play. For you come know say you born children come life. Children dey alive for you. Wey you wan take care of. We go quarrel. Maybe tomorrow na appointment. The next thing, appointment in here. Here dey vie mojo. What but where vie mo ahia? What but where vie mo ahia? He vie mojo. I'll say really, who vie mojo? He go say yes. He go threaten me. Anything about these children. Oma kame. Oma ede kame. Because he have favor we. Kokpa ya favor. Meaning say na only me the children favor. They no favor him. They no bless him. So which reason you come take care of them? He don tire. I was just like, what? This boy, he break correct. Like, children no favor you. Now you dey put aggressive for their body. Are you okay? Little children. Wetin they know? He put blame for my body so tey they come find out say na him hand the problem dey. We never take get document because of the fight wey he fight for Bayan. If not be me and with this children, maybe God don for don deport am. Or I wan pay am evil. As I get belle, I no go bring am come here. I no go fight that battle. Say from Bayern Munich, carry person transfer come Westfalia. Go and ask question. Go ask question. The battle wey we battle before I fit from Bayern Munich carry am come. I still carry am come. I no find one place say dump am for there with the house address. I merge my address with am. Make dem for fit quick give am document. Even though if na document e dey find, make e carry document, make e dey go. Since na that one go make am happy. His sister ask am one question yesterday, make God go bless that one. He say na the document you come value pass your children. If the document never come, you no go relax, you no go shit. You no go shit, you come dey put the aggressive for children body all the time. Of recent now, when I take carry my children things go school, the sweets and everything wey they carry go school, wetin your lead to this quarrel? If this thing reach to quarrel, put una tell me. I no say una no quarrel with me o, but una curse me, una curse me, no problem. As I carry those sweet go school, sweet o, wey dem take do birthday of recent now, that is some days ago. So the sweet wey I dey arrange, one come fall on top of chair, down of chair. So as Enogie dey sweep, one of the twins come see the twin, this, I no want. You don turn, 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 turn. Na how I dey turn you now. I be telling you, stop turning, okay? Go and sit down, my love. So this play wey I don talk so, please, blogger, if you are here, please just record this place wey I wan talk so. So as Enogie dey sweep, my baby come see sweet. As he bring am, I come open am, say, "Mama, open it." I come open the sweet for am. As I open the sweet for am, e dey lick am. Na fresh sweet with pack. Na me open am for am early in the morning. 'Cause I know say if I no open am, children dem no dey use eye see sweet. E go must cry. Na I open am for am. As the papa dey sweep, the sweet come fall from him hand. He come pick am. As he wan pick am, how you go take take sweet for small pikin hand? For example, you take am for him hand, you throw it away. Enogie raise him hand, he slap this small pikin hand, make the sweet fall. Gbim! Audio! Ori sweet iwo to ikpolo when mu we. Jesus, now you're shock. Even the baby shock too. 'Cause you no expect, not wetin you no slap wey you no expect now. Now I say, "Ah, ah, Renora, that slap too much now. All your take sweet for ground. Now you just give am that kind slap, take remove the sweet for you." I say, "No, nah. When give bieka ya omie sweet. Dem dey use that dey see candy." Now I say, "Ah, moreover, this sweet, na me open am for am. Na new sweet." Enogie say, "Ah, Mama Nora, eriu sakemoa, eriu jia. Wetin you see now now? Say this one pikin pick sweet for ground." Now I say, "Renora, maybe na when you dey sweep, this sweet fall for Odion hand, e pick am again." Now I say, "But this sweet, e no dey ground for since. Na me open the sweet for am now now." Now I say, "Well, this one dem dey talk o, say no understanding. You come believe say I come allow my pikin carry sweet wey dey ground since how many days? Breeze don enter. I come allow am dey chop am for belle because say I wan cover up for am. Even if the way you take slap am, I no like am, but I go still collect the sweet, I go throw am for dustbin, or instead I go use water take wash am, give am back." Na I say, "But this very sweet, na me open am for am. Na me open this sweet." Enogie dey insist. Na I say, "Ah, where this paper of this sweet dey?" Na I say, "I pray make I find am, make I see am." Na I enter their room. As I enter the module room, na I come see the sweet. As I see the paper, na I say, "Renora, see am. Na me open am for Odion." Ye Nora uto gbe. Iye wa ye no dey me dey ro in good mood, eh? Ye me dey in good mood. Ni wa ko see am, eh, oh. Na I say, "Ah, no wonder, 'cause the way you take slap Odion, I know say who dey okay no go slap small pikin like that because he carry sweet for ground." Na me open this sweet for am. I come see dey lie again. Make I let my baby chop wetin don expire for ground. Na I say, "Utalele gbe, eh? I no know which kind nonsense be all this one. All this thing na nonsense. This is too much. Ibieka mani done na me. This is too much." The next thing say, "General, me no mu go your own. Ugwe ni ye nonsense. Ugwe ni ye nonsense." The next thing, he all blow me for my neck. Bim! He blow me for my head again. He blow me for my hair again. Slap me for my, no be blow. Slap me for my hair. I no feel like against am. If I wan lie, I go change am. Talk the truth. Slap me for my hair again. I say, I first tell you say, after that incident when I new born, I first tell you say the day when you go raise and knack me again, it is over between me and you. Ebokpa die. If I say make I rush you, the way you take hit me, me you no go vex, hit me for where I for no expect. Now I take call police. Call quarrel for mouth, e different from domestic violence. I wan call police, a problem run na, make I call police. E get mouth to talk. It's full of lies. And with this video wey you do so, I go take am fight am tomorrow. If police come, na police come say, okay, make e comot for house. Come, my city, dem believe if you injure, na woman, na man take beat you. I injure, na I say no, but he beat me for my neck, he blow me for my neck. Na I take call police as evidence. 'Cause I know man wey I marry say he no get sense. As he hit me, he blow me for my neck. I say make I enter house, do as a traditional woman. Our mama, the way our mama dey do am that time. The next thing, the one we go do after tomorrow, na e go worse pass. Meaning say if e blow me that day, I enter house go sleep. So yen dey gbe gbe mene, e dey gbe la wire lori e. Na that kind man na I born for. E don get sense. E no dey think straight. E no dey think. I keep asking him for inside house. E no get we gele show we say 40 years e na beauty to oge because of his attitude and his behavior. When boss lady of Deutschland make a video, as that woman, as I watch that video, I say, Renora, truth to be told, you know say this woman no talk like sha. For your mind, make you just see document, make you run. God know say your mind no clean. Na make you dey use this document dey delay you. God know say your mind no clean. Na make you dey use this document dey delay you. Eko we man one. I dey with you with my mind. The way you don dey behave, say you no even know anything about the house. E go make people know. E go even make people know say make document come, make you comot. For those of you say you don't need to call police, till man go kpai you. You no go fit call police o. The day wey you go call police, no, no try am. You call police, no try am. No talk am. If man dey kpai you, man wan kpai you, dey beat you. Abeg, sister, bear am for inside house. You hear? Na you nice pass. Keep am to yourself. I carry my daughter go appointment because Nora get speech delay. Na now you dey talk one one word. Mama, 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 papa. I carry am go where some kind appointment wey dey go for checkup, for therapy. I carry Nora go there. If I lie this evening, make this night ask me. They carry Nora enter house. They say make I stay outside for 10 minutes. They wan do conversation with Nora. The woman call me, say my daughter have fear for e body. E get fear for body. As e never dey talk so, e fit dey misbehave. Whether we dey maltreat am for house. I was like, Jesus, if these people go allow me, how would you feel let me record now? Because if I tell you, Papa, you no go believe. They say, what do you say? And I say, nothing. And I say, nothing. And I say, no, we are not beating her. We are not doing anything bad to her. She's my daughter. Me and the father love her so much. He said they see shock, not that they fear. They see shock for Nora body. I come try to bend her, bend her, bend her. Inside there, when we dey outside, now I carry phone, now I call you papa. Now I say, you see wetin I dey tell you? After God, na Oyibo. Oyibo and witch, they be brother and sister. You see, if I dey tell you say, be careful, you say I dey join this people. I carry Nora go appointment. Doctor tell me say fear dey Nora body. The woman wey dey read letter for me, e first tell me, 'cause the woman na African person. E first tell me say, if your husband is maltreating Nora, please tell your husband to stop, because e get where you dey carry Nora go very soon, they go know. Please. Now I say, no, how can my husband maltreat Nora? My husband cannot maltreat Nora. But the way they do am, if he beat am, go be like say na 10 years, na 20 years pikin na he beat. I dey wolo, I dey wolo Nora for him hand. Ya bye. You got bye. Now I come try my best, defend am. Try my best, defend am. Say no, e no dey touch them. No, maybe na because you wan attend to her, na make e dey scared. And of which my neighbor for back, person wey I go give Nora, hold am for me. I dey come. Stop that. Person wey I go give Nora say, I dey go so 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 place like this o, I no wan carry Nora follow body. Let me take care of her, I dey come. The person call me. He say make I be careful. He say Nora, Odion, go and sit down, please. Yeah, go and sit down. The person call me. He say, "Mama Nora." He say, "Nora too dey fear o. Who wa gbe Nora?" Na I say, "God forbid, my gbe Nora o." He say, if Nora do something, maybe he wan go correct am. Nora go dey carry him hand go dey go up like, "No knack me, no knack me, no knack me." Go dey raise him hand, go dey carry him hand dey go up. He go dey baba him body. He go dey position where you want for knack am. He say, "Ah, make dem no go detect am for school o. If dem detect am for school, eh, ma, wala o, wa be careful, wala o, wo." That person tell me that thing. I shake my head. I was like, all these things coming from his father. I talk am for my mind. The person wey come dey make up me for my house. If visitor come your house and you get children, they are watching you, how you take care of those children. If they come decide to know if they fit leave pikin for you for 1 hour or for 2 days. When the girl come my house, he see the way I take dey take care of children. He watch me, he watch Enogie. The girl wan talk one thing. Owo wa gia se mo and Enogie. Owo, the girl wan talk one thing. Owo wa gia se mo and Enogie. Enogie ya maltreat mo Enora. Eh, dem ma ye yo wan ge Nora egwan se. Eh, ma. Nya we, eh, wetin you talk? Na si la owo mudia. Wa kpane ina te me na me Enogie. All we mo forge eh. May I call Enogie come out. Honey come o, honey come o. Na se la owo. Ima ni gbunu ye ne the girl. Na se la owo. Mi lu ta ban de gbe ta. Owe the girl na we pa. The way they maltreat Nora, e no good. You no see the way the mama take dey do am. I just dey watch. As I dey come inside, I dey watch everybody. Mama Nora really understand all these children. But you, you too dey, you no good. Abeg, try understand all these children. They still small. Now the girl come say, no see say his son, he never dey talk. The way they dey treat the other one, we no dey treat this one, we never dey talk like that because they are two not the same. Ah, that girl talk that.